แสง กำนันตำบลห้วยแก้ว ประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชา และจุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ขอเจริญพร ขอทุกท่านพนมมือขึ้น ขอเจริญพรทุกท่านยืนขึ้น Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ในลำดับต่อไปขอเจริญพร นายสุทธิพงษ์ วงเปี้ย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้จุดธูปเทียนบูชาธรรมเบื้องหน้าตู้พระธรรม ขอเจริญพร Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā rūpa Vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ ca paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti pugga ti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samaya-vimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbāgamano abhabbāgamano niyato aniyato paṭipannako phale ṭhito arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Āmantā. Yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti? Na evaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenā, tena vata re vattabbe yo sacchikattho paramattho tato so puggalo upalabbhati sacchikatthaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā na ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. ในลำดับต่อไปจะได้ขอเจริญพรแขกผู้มีเกียรติสี่ท่าน ได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์สวดพระอภิธรรม รูปที่หนึ่งขอเจริญพร นางกนกพร นันแก้ว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รูปที่สองขอเจริญพร นายอานนท์ กาดลังกา ผู้รักษาความสงบ รูปที่สามขอเจริญพร นางหาไทยการลี รูปที่สี่ขอเจริญพร มนชนก หน่อแก้ว นะ ขอเจริญพร ในลำดับต่อไปจะได้ขอเจริญพร แขกผู้มีเกียรติอีกสี่ท่าน ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุล เบื้องหน้าพระสงฆ์สวดพระอภิธรรม รูปที่หนึ่งขอเจริญพร นางวรรณิดา วงศ์วัง รูปที่สองขอเจริญพร นายศรีมูล คำปัญโญ รูปที่สามขอเจริญพร นางสุวพัฒน์ กะทาง รูปที่สี่ขอเจริญพร นางอ้อย เรือนทอง ขอเจริญพรทั้งสี่ท่านเบื้องหน้าพระสงฆ์ ในลำดับต่อไปจะได้ขอนิมนต์พระสงฆ์ได้สดับปกรณ์ ขอนิมนต์พระสงฆ์ได้อนุโมทนาให้พรเป็นลำดับสืบต่อไป Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanta ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขอนิมนต์และขอเจริญพรทุกท่านได้อยู่ในอาการอันสงบ เพื่อน้อมการเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระกุศล เป็นระยะเวลา 1 นาที ขอนิมนต์และขอเจริญพรครับ การเจริญจิตภาวนา เพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ก็เป็นเวลาอันสมควร ในลำดับนี้ขอนิมนต์และขอเจริญพรทุกท่าน ได้กราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ในลำดับต่อไปขอเจริญพรนายเศรษฐพงษ์ ส่องแสง กำนันตำบลห้วยแก้ว ประธานในพิธี ได้กราบลาพระรัตนตรัยเบื้องหน้าโต๊ะหมู่บูชา และถวายความเคารพเบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ขอเจริญพร ขอทุกท่านได้พนมมือขึ้น ทุกท่านลุกขึ้นครับ บัดนี้พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านประธานในพิธี และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ได้ร่วมบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและผลแห่งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้ว จงอภิบาลรักษาทุกท่านให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ และมีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน ขอเจริญพร